Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Jesús osẽ upégui ha oho táva Tiro ha Sidón gotyo. Ha peteĩ kuña Canaangua, upérupi oikóva, oñemboja Jesús rendápe ha he'i chupe, Che Jára, David ra'y. Che poriahurerekomína, che membykuña niko oĩ mba'epochy poguýpe ha ombohasa asyeterei chupe. Jesús katu nde'íri chupe mba'eve. Upémarõ hemimbo'ekuéra oñemboja hendápe ha he'i chupe, Eréna pe kuñáme toho ko'águi. Osapukái niko oúvo ñande rapykuéri. Upépe Jesús he'i, Tupã niko che mou umi Israelgua ovecháicha okañýva rekávonte. Upe jave katu pe kuña oguahẽ ha oñesũ Jesús renondépe ha he'i chupe, Che Jára, che pytyvõmína. Ha Jesús he'i chupe, Naiporãi niko mitãjurúgui jaipe'a tembi'u ha ñame'ẽ jaguápe. Pe kuña katu he'i chupe, Añete niko pe eréva che Jára. Péichamaro jepe jaguánte avei ho'úva umi tembi'u rembyre ho'áva ijára kuéra meságui. Upémarõ Jesús he'i chupe, Nde katu ha'e kuña ndejeroviáiva che rehe. Toiko upe reipotaháicha. Upépe voi okuera pe imemby kuña. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.